Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje masimbulele uYesu Kristu, simbulele, simbulele ngenceba zakhe. Sevukile Yesu, ungenxeba yakho mzali, siyabulela. Dwala lamadwala, qhawe lamaqhawe, msindiswa boni, siyabulela ngenceba zakho. Asizibone iinceba zakhe kwindumiso yekhulu, ivesi yesihlanu, masike siyifunde. Ithi ngokuba uYehova ulungile, inceba yakhe ingunaphakade, ukunyaniseka kwakhe kukwizizukulwana ngezizukulwana. Ukunyaniseka kwakhe kukwizizukulwana nangezizukulwana, nakwesi sizukulwana esiphila kuyo usanyanisekile, unothando, unenceba kuthi. Intona ifuna siyikholelwe loo nto. Khuthazeka apho ekhaya. Sisaphethe umxholo wethu wenyanga, umxholo wethu wenyanga ethi xa sinoYesu sineento zonke, ethi xa sinoYesu sikhuselekile phantsi kwamaphiko akhe ngonyama yesixeko sakwaYuda. Asikhuthazeke, sizokhuthaza namhlanje. Sizawufunda kwi-1 Petros chapter 5 ivesi yesibhozo. Petros owokuqala isahluko sesihlanu ivesi yesibhozo. Ithi yibani nobungcathu, izosilumkisa. Iapostile izosilumkisa. Ithi yibani nobungcathu, phaphamani, ngokuba ummangaleli wenu umtyholi uhamba njengengonyama eqhumayo, efuna ubani angamginyayo. Ithi masenze njani? Ithi masiphaphame. Xa unoYesu ke kufuneka wazi into ukuthi unotshaba olungutyholi onguSathane. Xa unoYesu ungathi izinto wayezindehlela kangaka. Uthini uYesu? Uthini ukulungisa? Naye apostile ezosilumkisa ke mna nawe. Ithi funa sazi ukuthi nje ukhona umtyholi ongafuniyo uba masikhonze uYesu Kristu, ongafuniyo ukuthi masimthembe umaxhoba ayakhawuleza. Zosilumkisa. Uthi yibani nobungcathu, uthi phaphamani, ngokuba ummangaleli wenu, the accuser of the brethren, kaloku umtshutshisi, unekhona umtshutshisi, unebuhlalo wazi ukuthi umtshutshisi ukhona, kodwa uYesu ungaphezulu kunomtshutshisi. uYesu wawoyisa umtshutshisi, unebuhlalo yazi loo nto. Ithi umtyholi uhamba njengengonyama, uzihamba njengengonyama, uyaqhuma, akayongonyama, uhamba njengayo, uzenza ingonyama, counterfeit, akhohleza kaloku, soloko elinganisa. Ingonyama yezulu uYesu Kristu, ngonyama yesixeko sakwaYuda, iyaqhuma ndoxelele, ikhusela wena, khuselekile xa unoYesu. Oh, haleluya. Ithi iqhuma, iyaqhuma. Laa ibhladi eza kuwe eqhumayo, ezi zifo ngezifo ezifana, ndifuna uzibiza ngamagama, ezizaziqhuma kuwe zisenza zisithi zawutshabalalisa, zisithi ziza kuginya. Olu tshaba oluza kuwe lugquma lisithi ziya kutshabalalisa, ziya kuginya, kuyaphela ngawe. Zithathe zinjalo uziye nazo kuYesu Kristu, zizawufika ziyime kuYesu. Sizawufika zenze njalo, ziyime kumaxhoba ayakhawuleza. Yomelela. Haleluya. Xa unoYesu uthembekile uYesu. Xa unoYesu Kristu uqinile, uphelele, uza kulwela ematyaleni, advocate iza kukhulumela kwimpi, kwizi-accusations, ukunikile ilizwi. Sinikiwe ilizwi, akasishiyanga se-defenseless. Sinelizwi, sinezithembiso, sime phezu kwezithembiso. Thina xa sithembe uYesu Kristu salindeni ungamamkeli uYesu Kristu,
uzokwazi uzoyeka le nto yokuthi ungalali nasebusuku usoyika, ngoba yena akuzela kalali ekugadile. Iza uYesu Kristu umamkele njengenkosi nomsindisi wakho. Nanamhlanje imihla ngemihla sasoloko sikuthandazela sithi makaqambe ngenhliziyo, akathatshe your heart, ayijike ibe inhliziyo yenyama yekuba yelitye, uzokwamkela uYesu Kristu kwiintsuku esiphila kuzo. These are the unsurmountable problems ojongene nazo, ezi ngxaki ezingagungqagungqiyo, ezizixeleleyo umtyholi azixelele ukuthi nje ayuzukwenzeka. Uthi usithi wena ufuna utshata athi awusoze utshate, akunike ama-problems, akunike istress, akunike ungakulinga uvume uYesu ungaphezulu kwazo. Sithathe zonke usizinyaweni zikaYesu. Ezithi nanokuthetha ilizwi athi nje lo lizwi alizokwenzeka, uyawulithetha nje lo lizwi, ezaa zinto azithembile azizukwenzeka. Sithathe zinjalo uye naye kuYesu, uzodila naye accordingly. Le athi ayizukwenzeka izakwenzeka. Utsho njalo Jeremiah 32:27, wena ubukhupha yena kwezo unsurmountable problems, kwezo zintabi ezingagungqagungqi. Uthi, is there anything too hard for God? Ithi ngesiXhosa ifuna ukuthi nje kukho into enqabeleyo na uyawo. Thanda ukuthi uyazi nangolwimi lwethu. Uthi khona nento enqabelayo yawo kwezo ngxaki. Wena yenza onoyenza wena. Do the possible. Possible okwazi uyenza, okwaziyo ukuthi uyenze. Uyakwazi uthandaza, uyakwazi ukuthemba izibhalo. The impossible ekaYesu uzakwenzeka, because nothing is impossible with God. Wena possible okwazi uyenza, qhuba uyenza, qhuba uyenze, occupy until he comes. Oh, hallelujah, glory, occupy big time until Jesus comes. Wenzani? Wenza possible leyo. Uyakwazi ukuxelela abantu ngoYesu Kristu, uyakwazi ukukhuthaza abantu ngoYesu Kristu, bakhuthaza ukuthi nje nanku umuntu owandicholayo, nani uyanifuna yizani. Njengentombazana emthonjeni uYesu wadibana naye, yabaleka yaya esixekweni laa ntombazana. The Samaritan near the well, yabaleka yaya elalini, yathi yayibuyisa, nizani nangumntu endixelela ngempilo yam, zonke izinto zam endandikhe ndazenza. Zangathuli, wayawuxelela abanye. Nawe ke xelela abanye. uYesu njengoba usaxelela abanye nje, uzawufika uYesu enze the impossible. Le yayo besithi ayizukwenzeka izakwenzeka. Akukho nto ingenzeki uYesu Kristu. Mthembe, wethembekile kakhulu. Ngithanda ukhuthale Indumiso 34 verse 5 ithi, those who look to him are radiant. Ithi those who look to him, those who look to Jesus are radiant. Their faces are never covered with shame. Azokuyifunda umane umeditata kuyo, umane umeditata kuyo, umane
That means you will never be disappointed. Itsho njalo Hebrews 12 verse 2. Itsho ndithi look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. You will not be shamed. You will not be ashamed. You will never be disappointed. The never disappointing God is Jesus. Uthembekile. Utshilo nakuRomans 10. Meditating with the scriptures, Romans 10:11. Hathi those who trust God will never be ashamed. They will never be disappointed. Into ethetha ntoni? Awusozudana ukusithi hayi ke namhlanje danile. Uthembile ohamba ngokholo, ahambi ngokubona. The just shall live by faith. Awusozubudanile. Awuthi bedanile nje hayi ke namhlanje wena awusozudana ngoba uyazazi ukuthi ume phezu kwezithembiso. Ibe unguYesu akajike akozela kalala kagongqome futhi. Namhlanje ugongqome, namhlanje hayi namhlanje nje akatshintsha uhleli enothando, uhleli inceba zakhe ziningwana phakade. Uhleli ejonge wena, uthanda wena, ubeka wena, amehlo akajonge wena, ajonge wena. So ungaloku ukhala useloku ujonge kwengxaki ozijongile, uloku usithi hey uzawuze uxelela nabantu abarongo antichrist. Ubhala kwi-intanethi uchaza indlela nje ukhathazeke ngayo, indlela o-disappointed ngayo. Indaba uye kwi-intanethi yokuxelela abantu ukuthi hey ukhona umntu okhe wandothula umthwalo. Igama lakhe uYesu Kristu. Yizani nani uzanothula imithwalo, uzanelwela kwezintshabeni ezoyika kangaka. Entshaba esizoyika kangaka akazoyike nikusiya, ungaphezulu kunazo. Andithi sitshile izolo sathi nguye he is the one who crushed the head of the serpent. Sisuke emntwini ozaselwela ozawukrasha zonke ezintaba, sibaleka yena, sibaleka uYesu Kristu ubuyele emva. Ungayenzi loo nto. That's a big mistake. Kwintsuku zokugqibela, that's a big mistake. So ungayenzi loo nto, ungabi sayenza. Noba usozixelela ukuthi uzayenza, ungasuki kwinyoka yobhedu Yesu Kristu, umsindisi wabo owathunyelwayo bazofela izono zelizwe. Ufele wonke umuntu uYesu Kristu. Ungasuki kuye. Ungahambi urhalela izinto ii-riches zabantu ongazazi uba zizenjani na. Hlala apha kuYesu Kristu. Ii-riches uzozifumana ngale ndlela elungileyo, zingazosuka kuwe namhlanje urich ngomso sekuphelile ii-riches. Ndizokukhuthaza, ndisikhuthaza. Andifuni uhamba uqhathwa. The enemy comes like a roaring lion. He's not a roaring lion. He's not a lion. Leyo high blood, zezo depression, themba uYesu ngazo. Uza kunika uphumla. Utshilo wathi ezani bomnina nonke abasindwa imithwalo ndizawunika uphumla. Impumelelo yethu ilapha isekuthembeni uYesu, lapha eBhayibhileni. Your healing is in your faith in God. Have faith in God. Utshilo laphayana izolo uJairus. Utshilo wathi fear not, wathi ungoyiki, kholwa nje wena, ndanakho uzophila. Yesu akabafuni ke futhi abantu abangakholwa, ngoba phayana xa uyophilisa laa mntana kaJairus wathi abanye bangangeni. Wangena abazali bakhe kunye nabafundi bakhe. Abanye abayathi hayi bathetha kakhulu, bathetha izinto ezingakhiyo, abangathethi ukholo. uYesu ufuna ukuthetha ukholo, uthanda kabi xa uthetha ukholo. Khuthazeka endleleni yakho.